Hoş geldiniz abi. Hoş bulduk Kaan Bey. Nasılsınız? İyi, sizi sormalı. Bugün sabah biraz erken oldu ama Evet. erken gidelim dedik, yol alalım. İyi yaptınız. Ramazan Usta'yla, Hoş geldiniz. Bilir Ustamızla bugün nasipse bu bacamızı yapacağız. Buraya İçerideki sobamızın derdinden de sobamızın derdini de çözmüş olacağız. Niye dert diyorum? En basit anlatmak istediğim olay, işte atmosferdeki ısı farkından dolayı akıntı olur, zift akıntısı diye bakın. evet. Bizim yaktığımızdan sonra yaktınız mı bir daha? O gece yaktım. O gece yaktınız. O gece de evet. değildi yani. Sizden Yani, sonra birkaç saat tamam, yaktım. devam etti bakın hemen anında. Neden? Biz gittikten sonra hava soğudu. İçerideki farkla dışarıdaki fark, ısı farkı fazla olduğundan dolayı anında terleme başlayıp bak zift akıntısı. Abi sıkıntı ondan ziyade o dediğin içerideki koku berbat. Tabii. Yani, Onu evet. hissettim yani. Yani evet. Yaşayıp da görmek daha iyi. Ne anlatırsak anlatalım illaki yaşamak lazım. Bu da böyle bir hem biz zaten biliyorduk. Bunu siz öğrendiniz ve Evet. sizi izleyen takipçileriniz de dolayısıyla bunu öğrenmiş oldu. Bugün o problem çözülecek. Soba kurulum videomuz da bayağı ilgi gördü. Evet. İnsanların yani bu konuda tabii herkesin bir derdi var yani ısınma probleminde. Evet. Belki bir çözüm olursunuz siz de. İnşallah. Evet. İnşallah. Beni de bu arada yani sizin videolarınızda takipçilerinden çok arayan oldu. Teşekkür ederiz ilgilerine, alakalarına. Evet. Eğer ki iş bize düşerse ister bilgi açısından veya ürünü alma, uygulama açısından yardımcı oluruz. Evet. Bugün aşama aşama Evet. size baca örülümü nasıl oluyor paylaşacağız. Bakalım hayırlısıyla. Evet. Ama bugün bitmeyecek herhalde değil mi? Bugün bitmez. Bugün Evet. bitmez. Yani bugün ağır kısmı bitmiş olur. Evet. Tahmin ediyorum yarına da Devam kalır et. gibi görülüyor. Evet. Tamam. Program o şekilde. için isterse şöyle de yapabiliriz. Onun yine beraber karar verelim. Yani ağzımdan çıktı kanun sayılmaz. Doğru olan neyse onu yapalım. Bacamızı örüp aradan bir 13 santim 15 santim örüp arkasına tuğla alıp gelip devam edebiliriz. Ya da orası kesilecek. İkisinden birisi. Keseceğiz abi burayı. Şimdi bu Zaten dolu tuğla orası. Onu kıracağız mecburen, keseceğiz. Şimdi burası 50 santim 60 santimlik taş duvar. Taş duvar. Üste taş duvar değil mi? Değil. Kaan Bey? Üstü normal. Sonradan yığma tuğlayla, yanlış değilsem aynı o yığma tuğlayla yapılan yer. O zaman orayı keseceğiz. Yılma değil o dolu tuğla orası. Dolu tuğla. Ha, O dolu dolu tuğlayla. tuğla. Zaten Yok ikinci katta dolu tuğla. Yani o tahmin ediyorum aynı malzemeyle yapılmış. O zaman orayı katta bizim de işimiz var. duvarın kalınlığını anlamak açısından ölçüyorum. O zaman orayı keseceğiz. Kestikten sonra da Yukarıya baca yok değil mi? ne gibi? Hani üst kattan baca çıkmayacağız. Hayır çıkmayacak. Sadece biz bu bacayı çıkaracağız. Tabii. Tek Tamam o zaman sıkıntı yok. bir baca, bir tane. Sifon bacaya karşı. Usta orayı kestiğince yağmurda falan bize bir sıkıntı çıkarmaz. Yok, mı? Olmaz Yok, olmaz. yok. Zaten orayı Tabii. üstteki kiremitler var ya onları Hı. alacağız. Al. O dolu tuğlaları orada bacanın geldiği yeri sadece. Evet. Onları Tamam. kıracağız oradan. Kesilecek. Ondan sonra da oradan bir tane bir rampa yapılacak. Baca Su yaptıktan içeri sonra girmez. etrafını güzel bir harçlayacağız. Tabii. Tamam. Sıkıntı olmaz yani orada. Tamam. Zeminden mi yükselecek abi? Tabii zeminden şuraya kadar ben dolu bir şeylerle doldurayım bunu. Hı hı. Tuğla bunları. Bundan sonra baca örmeye başlayayım. Daha iyi olur. Buraya mesela buradan hani doldurayım diyorsun ya üstünden baca gitsin. Şurada ocak olmaz değil mi? Yok. Bu sefer burada mesela yaktığın şey içeri üfler değil mi? İçeri hem üfler hem de senin bunlar çok zarar görür. Tesisatın- Ateşten dolayı. Tabii. Evet. Tesisatın zararı görür. O zaman yaptığımız iş işe Aynen. benzemez. Bakalım nasıl olacak usta. Yok, güzel olur. Neresiniz usta? Erzurum. Erzurum. Burada İzmir'de yaşıyorsunuz. Tabii İzmir'de yaşıyorum. 43 senedir İzmir'deyim. Artık İzmirli olduk canım. Erzurumluktan Çok çıktık olmuş. artık. Evet. Bir ömür. Biz burada çok uğraştık usta. Evet. Bu içerideki taş odamızı görürsün Gördüm, birazdan. videoda gördüm He. ben. Bura bir senede bayağı bir badire atlattı. He. Ama güzel bir hale getirdik. Şimdi işte şu sobamızı da çalıştırırsak İnşallah. en önemli işlerden biri de senin. Soba şu anda kurulu değil mi? Soba içeride Yarın kurulu. Allah izin verirse beraber yakarız sobayı. Evet, tesisatı bak buraya çekti. Bu çektiler. O Şener Bey'e gönderdiğiniz videoda ben seyrettim ben onu. Ya göstereyim bak taş odayı sana. Hatta şuradan içini falan göstermiştim zaten önce. Evet. Böyle bir odamız var. Alçakmış. Sobayı Oda. evet alçak Evet. işte bir sıkıntı.
Ama kafa çarpmıyor. Yani. Ya biz burada hani hem misafir ağırlamak hem vakit geçirmek Çok için böyle güzel, bir çok güzel, yok Bura güzel. şeydi yani, bu kapı pencere yoktu. He. Bura harabeydi. Sonra kendiniz Köpeklere yaptınız. falan Evet. bakıyordum burada. Çok güzel olmuş ama. Şimdi yaşanır bir yere geldi. Tabii çok güzel. Tuvalet banyosu da var. Evet. Bu şekilde bakalım, inşallah oturmak nasip olur. Olur inşallah. Olur. İyi olmaz. Evet. Videoya hızlı giriş yaptık. Hoş geldiniz bu arada. Artık bacamız örülüyor. Size aşama aşama bütün gelişmeleri göstereceğim. Artık taş odayı kullanmaya başlayacağız inşallah. Bunun şerefine bir beğeni istiyorum sizden. Beğeniler azaldı. Artık beğeniye basmıyorsunuz. Lütfen biraz beğeni yapın. Rica ediyorum. Hadi ustalara bakalım. Ne yapıyorlar? Bol yağlı, bol kireçli, çimentolu harcımız. Harcımızı yapıyor. Aman olacak abi. Sonra lazım. Keyfinize bakın. Ben hallederim bunları. Evet. Şimdi abi şeyi söyleyelim. Sen özellikle kömürde, arada bir kömürde yak diyorsun. Tabii ki kesinlikle. Zaten şey açısından da öyle. Sadece odunla yaktığın zaman bütün kazanlarda odundan nem oranı çok yüksektir. Evet. İçerideki suyun olması içerideki nem yani cidar diye tabir ettiğimiz gömlekli veya cidarlı diye tabir ettiğimiz kazanların içindeki su kolay kolay kazandaki o metali korozyona uğratmaz. Eğer dışında yanan yerde ısı farkından dolayı odunlarda bizim odunlar kuru dediğimiz odun atıyorum. Yazın kesiliyor, kışın yakıyoruz. Halbuki bir odunun tamamen kuruyabilmesi için en az 2 yıl istifte kalması gerekiyor. Evet. Eğer ki ısıl işlem görmüyorsa o zaman nem oranı iyice azalır. Sadece odunla yanan, bu tecrübelerimizden söylüyorum bunu. Sadece odun yanan sobalarda veya kazanlarda çürüme daha erken olur. Yani metal daha çabuk korozyona vuruyor. Örneğin 10 yıl 15 yıl olan sobalar sadece bizim sobamızla alakalı değil. Bizim sobamızın iç gömleği 5 milim, 4 ve 5 milimdir. Dış gömleği de suyun dışı 3 milim. Genellikle odun kullanılan yerlerde 3 senede, 4 senede, 5 senede sobam sızdırmazlığı geçti bir akıntı var diye gördüklerimiz var. Bunu da yaptığımız araştırmada deneyimlerimizden dolayı %90'ının üzerindekinde sadece odun kullanmasından kaynaklı. Ben de tam tersini düşünüyorum. Mesela kömür kullanıldığında soba daha çabuk delenir melenir. Nem şey yapıyor. İçinde nem kalıyor. Evet. Yani zaten tamamen odun kullanılan sobalarda veya sobalı kaloriferlerde içinde ciddi anlamda bir ziftlenme var. Yani evet. o nemin tamamen atamadığından dolayı tabaka oluşuyor. Bu da ister istemez yüzeyde bir kaplama gibi duruyor ama altındaki metal korozyona vuruyor. O zaman ben Dönem dönem kömür yakmakta fayda var. Hatta siz burada mesela geçen görüşmemizde de söylemiştim. Bir müddet sonra bu içerideki size daha önceden hizmet eden pelet sobalı kaloriferimizden vazgeçeceğiz. Ne yapacağız? Gündüzleri odun yakarsınız. Akşamları kömürün kalitesi ne kadar artarsa, odunun kalitesi ne kadar artarsa verim o kadar artar. Yani bu zaten çünkü sağlayacağı, vereceği, üreteceği kaloriyle alakalı. İyi kömür akşamları çok soğuklarda 8-10 kilogram kömür koyduğunuzda akşam yatmadan önce o sizi sabaha kadar rahatlıkla götürecek. 10 kilo oraya yükleyebilir miyim? Tabii ki yüklersiniz. Ya bir sıkıntı olmaz. Yok hayır. Yani çok çaresiz olan yerlerde, mekanlarda ben çok açılmasın diye hatta 15 kilo 18 kilo da yüklettirme yaptırıyorum. Çok açılıp kapanmasın. Yani çok oynanmasın diye. Evet. Ama bu doğrusu bunun 10 kilogramı geçmemek. Evet. 10 kilogram birkaç tane de onunla birlikte o arkasındaki zincirli termostatı da istediğimiz ısıya birkaç gün kullandığınızda fark edeceksiniz onu. Tahmin ediyorum 50 santigrat derece, 55 santigrat derecelerdeki petek ısısınızla sizi sabaha kadar götürecek. Peki abi şimdi soba yanıyor ya. Mesela yanıyor soba. Evet.
şimdi odun azaldı. hı. Sen dedin ya bu kapağı açmak yasak. İlk yaktığımız anda açmak yasak. Ha, ilk açtığımızda. Tabii. Ne olur İlk yak- sonra odun tabii, atabilirim. Tabii atabilirsiniz. Neden? Şimdi ilk yakılıyor. Yanma çok hararetliyken karbon tamamen dışarı çıkmadan, duman çıkmadan ister istemez kapak açıldığında orası daha rahat görülüyor. Evet. Ve oradaki ister istemez o biriken kömür bacadan önce dışarıya nüksediyor. Evet, anladım. Bunu önlemek için yaktığımızda ona göre yapıp bütün sobalarda böyledir. Yani Hı hı. önce yakıp yaklaşık bir yarım saat kadar kapağını hiç açmamak. Alevlenmesini Evet, bekleyeceğiz. alevlendikten sonra yani o mor veya portakal rengi alevi gördükten sonra zaten karbon salınımı tamamen azalmıştır. Evet, anladım. Ve dışarıya ısı verir. Duman veya partikül dışarı Olmaz. çıkmaz. Peki yanıyor ya mesela, Hı hı. onun üstüne kömür atmamda bir sıkıntı olur mu? Çok şiddetliyken atmanız atarken size ister istemez partikül gelecek. İşte içerisi kirleniyor. Soba kullandığımda, kömür kullandığımda evin içi Evet. kirleniyor. Demek ki bütün sebepler bunlar. Evet. O yanma birazcık çok hızlı zaman geçecek. Kor haline geldiği Yani zaman tamamen üstünü kapatmamak şartıyla istediğiniz kadar atabiliriz. kömür yüklemesi Tamam. yapabilirsiniz. Tamam. Odun da yükleyebilirsiniz, kömür de Evet. yükleyebilirsiniz. Tamam. Ama bu ne yaparsak yapalım birkaç kez deneme yanılmayla Tabii onu herkes kendi kullanım şeklini belirleyecek. zamanla öğreneceğiz. Ustamız ilk tuğlamızı koydu. Evet. Ah bu kulağını buna bırak. Onları bak oraya. Bacanın altında, deliğin çıkışının altındaki yerleri duman ve ateş olmayacağı için ustamız şimdi o plastik PPRC borunun geçtiği yerleri oralarda ateşimiz yok, duman yok. Onu geçtikten sonra zaten belirli bir yerden sonrasının üstünü kapatacak. Partiküller ve ateşle plastiğin arasında bir iletkensizlik oluşturmak için ayıracak ikisini birbirinden. Çocuklar iyiler mi? İyiler işte. Allah iyilik- Adam okula gidiyor. Allah iyilik versin. Dışarıda soğuktan çıkamıyor. Çok soğuk gerçekten. Sabah gelirken Torbalı'da da 1 dereceyi gösteriyordu. Oo, bayağı. Evet. Sis var. Tabii sis çökünce kırağı yapıyor. Aynen. Evet. Ne olacak? İzmir'in Kış soğuğu kışlığını yapmak çekilmiyor. zorunda. Evet. İzmir'in soğuğu da hiç çekilmiyor. Öyle Nem bir- yüksek İzmir'de. Evet. O yüzden çok soğuk hissediliyor. Evet evet. Evet. Kolay gelsin. Teşekkür ederiz. size. Görüşürüz. Sağ olun. Usta doldurmaya başladın. Evet. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Şimdi bunun üstünden mi Onun yapacak? üstünden normal Bir bacamızı öreriz. kapağı olmayacak herhalde değil mi abi? Yok. Olmayacak abi. O yanlış abi. Gerek yok. Yok. Tamam. O yanlış. Ne yaparsan yap o kapakta sızdırmazlığı önleyemiyorsun. Zamanla çarpılıyor vesaire. Bu sefer sobanın içinden çekimi bırakıyor. Neresi rahatsa oradan çekim yapıyor. Evet. Dolayısıyla da baca bizim istediğimiz görevi yapmıyor. Doyuma oradan ulaşıyor. Bu kolay yeri çekiyor. Abi biz Muğla'daydık. Normal soba yakıyorduk, tamam mı? Evin kendi bacası vardı. Hı hı. İçinden yani. Böyle çekmiyor, dumanı bir atıyor. Muhtemelen baca böyle tıkandı, tamam mı? Böyle kağıttı, gazeteydi, kozalak atınca iyice Evet. şey oldu. Çam da yaktıysanız He. çam çok tıkar. Değil mi? Tıkıyor. Evet, çok yağlı oluşundan dolayı çok Ne yapayım ne edeyim, açtım YouTube'u, Milli Kütüphanemiz. Ne yapıyorlar? Gazete kağıdını sobanın içine tutuşturdu adam. Tamam mı? Bir yaktı. Ben bir deneyeyim dedim. Abi bir yaktım var ya. Baca tutuştu. Alev dışarı çıktım. Bacanın üstünden ateşler çıkıyor. Kurumlar yanıyor. Ya korktum ama yani bir şey olacak. O şekilde ev yakanlar çok. Değil mi? Eğer ki dışarıdaki sıvası çok iyi değilse Evet. yani çok ısıdan dolayı baca da patlayabiliyor yani o tür olaylardan dolayı. Onu sık sık yaparsanız hiçbir problem olmaz. Ama yıllarca biriken kurum sonuçta zift. Yağ tabakası oluşuyor. Ve o kadar çok yüksek yağ yanıyor ki işte çatı arasından geçen moralelerdir, dikmelerdir vesairelerdir. Bazen temas ediyor. Kesmeyeyim diye kıyamıyor ustalar. Halbuki kesip oraya ayrı bir destek yapması lazım. Yani odunu yanacak şeyleri bacadan uzaklaştırmak gerekiyor. Dönem bu şekilde evlerini yakan Peki arada yapmak lazım mı? arada yapın. Buna yapabilir miyim? Buna yapın. Bunda zaten bir şey olmaz. Bu tıkanmaz bu. Ya buna gerçi nereden yapacağım? Ona Tabii, gerek yok içeriden. ki. Ha o şeyi İçeriden. çıkart. Tabii, Evet, bacayı anladım. çıkaracaksınız. Ama buna gerek kalmayacak. Neden? Şimdi normal evlerin içindeki bacaların çapları, dış çapları 18 diye tabir ettiğimiz 20'lik fakat 18 gelen. İçleri de metrik olarak 1130'luk, santim olarak da 13'lük bacalar. Bizim bacamızın içi 18.
Daha geniş. Tabii. Evet. 18 yani bunun dolma şansı 0 Yani bizim sobamızda. Bunun tıkanması için bu kadar kurum mu olması Mümkün lazım? değil tıkanmaz ve bir de Zaten şu aradaki şeyler tabii çıkıyor. şunları da kırıyoruz. Tabii onu Evet. çıkartıyorsun. Tabii bunları kırıyoruz. Bu sadece döşerken veya nakliye esasında kırılmasın diye Evet. mukavemet vermişler. Bunun tıkanma şansı 0. Nasıl olur? Bu bacaya tutar, siz daha sonra bir 60 binlik 80 binlik kazan bağlarsınız, dış kazan bağlarsınız, o zaman tıkar. Çünkü onda yanacak olan fosil yakıt çok fazla olduğundan dolayı o tıkar. Evet. Ama bizim sobamız veya türevlerinde bu sobanın tıkanma şansı 0. Evet, anladım. Duvara uyuyacağız. Uyacaksın. Duvara uyacaksın. Tabii, duvara Tabii uyacağız. mecbur oraya uyacağız Yoksa tabii. götürüp bizim bacağımızı açar. Aynen öyle açar, ondan sonra da kişi demez ki bina Aynen. yatık diye, Aynen. baca ayrılmış der. Duvar düz gitmiyor değil mi usta? Tabii. Diyor. Eli böğründe gibi şeye Teraziyi aldığımız zaman şöyle bakalım. 3 santim şu anda. Bize doğru mu gelik? yok. Yok. Arkaya doğru yatık. Bize doğru. Evet. Duvara doğru yaslamışlar bina yıkılmasın diye. Şey Eli böğründe yapmışlar. Ramazan ustamız başka ne işler yapıyor? Ramazan Usta inşaatla alakalı yapmadığı hiçbir şey yok. Proje okumasını bilir. Efendime söyleyeyim, temelden yani işin taşeron kısmını, hatta resmi olmasa da müteahhit kısmı desek değeridir. Yani temelin kazımından başlayıp alt atıp betonlarını dökmeden, efendime söyleyeyim demir bağlamadan, şekilde görüldüğü gibi duvar örmesi, sıva, O zaman Fayans. bu iş Ramazan ustaya çocuk oyuncağı. tabii ki, ama bu iş inşaattaki en hassas işlerden bir tanesi. Çünkü bu iş doğru yapılmazsa eğer, içerideki işte sizin baca yapılmadan önceki zit kokusu, anlattığınız Muğla'da evi yakıyordum baca yüzünden dediğiniz olaylar yaşanır. Bu hayati bir fonksiyonu var bacanın. Ya bir de villanda olsa sana yaşam zehir eder ya. Kesinlikle ve kesinlikle. Kokuydu, Evet. histi, şeydi, pislikti. Yaşam kaliteni düşürür, tedirgin Evet. olursun. Evet, bacamız yükseliyor bakın. Yavaş yavaş. Daha tepeye kadar çıkacak. Bunları da bir öncekinde bir metal aparat getirmiştiniz. Onlarla bunlar sabitlenecek değil Evet. mi? Bu şekilde çelik dübeller takılacak duvara. Evet. Şimdi onu düşünenler vardır muhtemelen. 7 Tabii. metre Tabii bu nasıl olacak? Ufak tefek küçük depremlerde bina ayrı çalışır, baca ayrı çalışır, birbirinden ayrılırlar. Onu önlemek için bunları çelik dübelle Evet. yapmış olduğumuz bu aparatlarla bağlayacağız. Sıvanın altında kalacak onlar. Bina ile beraber çalışacaklar. Evet. Şurada bizim kablonun geçtiği yer var ya, küçük Hı. beyaz. Evet. Ona bir etkisi Hiç olmaz. hiçbir şey olmaz. Onu sadece oradaki o üstündeki muhafazayı, plastiğini alacak onu. Arkasında kalacak. Zaten o kadarlık o plastiği geçeceği boşluk var. Sıkıntı olmaz o. Evet, bak ustalarımız iskele kuruyorlar şimdi. Yoksa oraya çıkamayacak. İskele tabii çatıya kadar mı Çatıya kuracak? kadar kurulacak. Buradan tık tık Aynen, tık tabii, tabii, çatıya yapacak. kadar kurulacak. Üzerine şeyler atılacak. Kalaslar atılacak. Yani tuğlayı bir şekilde merdivenden örsen dahi sıvayı yapamazsın iskelesiz. Doğru, evet. Dükten sonra sertleşiyor. Çok güzel. Evet. Hı hı. Benim alt kat komple memlekette odur. Üst katta başka. Ne taşı usta? Ahlat. Çok Ahlat Hı hı. taşı. Bitlis'in Ahlat ilçesi var. Ahlat taşı diye. Nasıl bir taş? çok şu rengi şu şey. Sert bir Bir taş tengi mı? olan var. Yumuşak. Yumuşak. İki etapta yumuşak, daha sonra sertleşiyor. Onlar Binaları ondan yapıyorlar. binayı mı yapıyorlar onu? Binalar ondan yapıyor. Bizim memlekette böyle. Biraz da hafiftir o. Ağır değil çok. Çok hafif şey ya. Ağır değil. Sen de biraz memleket özlemi hissettim abi böyle. Ben mi? Evet. Bizim İlk çektin memlekette her sanki. şey var. Ağrı Dağı var. o Van Gölü var. Ne ararsan o var. YouTube'da yayınlanacak mı? Bunlar izleyeceksin yalnız. Akşam oğlana Müdür. söyle.
Ben anlamıyorum abi. Sen anlamadın. Hayır, şu an çekim yapılıyor. Selam söylemek istediğin birileri varsa. Yok selam hiç kimseye. Yok. Ben selam söyleyeyim. Söyle abi. Evet, Ramazan Usta. Müsti ne yaptın oğlum? Numara aldın mı? Almışsındır inşallah. Allah hayırlı şifalar versin sana yavrucuğum. Oğlum, Herkese versin tabii. Evet, Sadece sana değil. Bütün Oğluna değil mi? Oğluna evet, soruyorsun. bütün İslam alemine versin. Oğlun Sana- orada mı? Burada Ha, İzmir'de burada. de İzmir'de. bugün sabah şeye gittiler. Solunum Rahatsız alerji biraz. polikliniğinde. Abi insan bir kontrol ettiler. Erzurum'a selam gönderiyor. Erzurum'a. Bir tane Erzurum'daki asker bütün dostlara selam. var. Şeyde. Tamam. Al Ramazan abi. Ver bakayım abi. Ben ona bir tane de o tarafa dayama verelim mi? Olur ya. Ha, ona Zaten kesmiş. Ver açalım ver. Sıkıntı yoktur. Biraz daha. Az daha. Şey var ya. Ya çok da şey yapma. Çim var ya, çimi de çok zedelemek Şimdi istemiyorum. zaten artık daha şimdi berbat ettiniz. Kendine gelecek sonra. Biçiyorsunuz çimi. Neyse abi biz bacağı yapan da Çim kolay. çim yapılır gene. Tamam mı? Tamam mı? Tamam. Yoksa Böyle- bir tane şey çakayım altına. O da Bir tane arkasına öyle bir şey olursa olur. tamam çakayım. Olur bir şey. Çakacağım altına. direkt daha getir. Ben doğal vermek istemiyorum değil mi? Yoksa şeyler var. Evet. Pimler var atıyorum ben onlar şeyler var. Tijler var. Duvar vermek istemiyorum. Ha yok tamamdır. Bu Yüksek velet olsa sağlam duvar velerdim. olur. Aşağıyı hızlı ördün usta ama yukarısı zorluyor değil mi? Yukarı çıkmak lazım. İskeleyi kuruyorsun. Şu anda iskele kurma aşamasındayız. Evet. İskele kurduk mu baca bitti sayılır. Bu deliğin olduğu yeri boşluk mu bıraktınız? Tabii. Orası boş değil mi? Ha sen demin onu mu kestin? Tabii kestik şuradan şöyle bacağı ya. Ha demin kestiğin onlar da. Tabii. Bir tanesini buradan böyle kestik. Bir tanesini de şuradan şöyle. Kestin. Tabii. Orası boşluk. Aynen. Peki o deliğin olduğu yerin tam oradan mı başlıyor yoksa aşağıda birkaç parçası var mı? Boru, baca. Baca Tam deliğin olduğu yerden tabii başlıyor. tabii. Aşağısı düz tuğla değil mi? Aynen. Şimdi sonra derken yani baca yaptık. Yukarıdan kurum falan düşerse hiç olmazsa temizlemeye gerek kalmayacak biliyor musun? Direkt bacanın içine inecek aşağı kadar. Ha, bir aşağıda bir Tabii, tık tabii. daha var yani. Senelerce kullan. Anladım. Ta buraya kadar delik bacanın içi. Oradan buraya kadar kurum Ha dolabilir. buradan başlıyor ama bizim delik şurada değil mi? Delik daha yukarıda. Delik, Şu- anladım. Senin çatının hemen hizasında. Yani sen şu boşluğu şey diyorsun. Dolarsa orası Tabii, dolsun tabii, diyorsun. dolsun yani sorun yok. Evet. Anladım. Yani 10 sene rahat götürür seni. Hiç Evet. temizlemeden. Anladım. Şimdi oradan kalın vida atacağınız o yüzden genişlettim değil mi? abi? Tabii. Çelik vidalar atacağım. Sağlam olsun diye. O yüzden genişlettik. Var mı? Bu şekilde tutacak. Şeyler 5 taktın mı? Bir saniye abi. Neyi takacağız abi ben takayım sen. Bu canavar çıkarıp şey takalım. Bakın bu çelik dübenmiş. Benden çalışın. Böyle ince işlerle çalışılmaz. Çalışılmaz. Tutamıyorsun değil mi? Evet. Ver bakayım şeyi. Ver öndekini. Al abi. Çak abi çak. Gitsin abi. Heh. Şimdi sıkacağız onu şimdi. Kanıttıracağız.
Evet, en üstte başlamış ustalar. Ya Ben bir yemek almaya gittim geldim, bakın. O kısmı. bacamı yapıyor, evimi yıkıyor. Siz yemek almaya gidip gelerek ben evi yıktım. Usta sen bitirmişsin ya. Canlı yer. Baca yapmaktan daha çok evi yıktım. Evet ya. Valla bizim kabusumuz evin su alması. Su almasın, başka hiçbir şey istemem. Yok ben anlamadım. Yemeğimizi yiyelim. Şuraya bir tane. Evet, yemeğimizi yedik. Usta Başlayacağız. işe başlıyor. Yukarı çıkacaklar, bugün bitmeyecek. Bugün sadece Bitebilir. sıvada biter mi? Bitebilir. Ha, bitme ihtimali varmış. Usta yukarı kadar çıktı, bakın. O aradaki boşluğu kırdı. Oradan gene bir 4-5 sıra yukarı mı çıkacaksın usta? evet. 4-5 sıra daha yukarı çıkacak. Çatıyı biraz aşması gerekiyormuş değil mi? Tabii. Bu şeyden dolayı mı? Çekmesini mi etkiliyor? Yok. Baca duvara yapışmayacak o zaman. Eğer o şeyi açmasak, çatıyı kırmasak baca duvara yapınca bu sefer çok dışarıda olur. Yok hani bacayı çatıdan Hayır. biraz yukarı yapmak Tabii, gerekiyormuş tabii. ya. O çekmesi için. Daha rahat çekmesi Tabii. için değil mi? Baca binanın kubbesini geçmesi lazım. Geçmesi lazım. Evet, en yüksekliği var ya. Evet. Yoksa çekmez. İyi mi yükseklik abi? Gayet güzel. Çok dengesiz de yükseltirsek bu sefer korumamız çok zorlaşır. Tabii. Bence de güzel oldu. Nasıl görüntü? Gayet güzel. Yukarıdan baktığın zaman zaten şeyleri fark edersin. Ramazan ustam. Yok bakayım. Orantı. Aşağı yukarı aynı. O şapkanın üstü delik mi abi? En üstüne onun şey var. Ha, bir şey daha mı takılacak? Delik. Kenarlarında Şu menfezlerde. şapka yanları delik. Yanları komple delik. En üstte de yağmur girmesin diye Çok şapkası var. Dolu beton var. Ah görüyor musun? Belli değil. Güzel oldu ha. Bir de hangi kanal gösterecek şimdi abi? Şehirden köye göç yazacaksın abi. He hangi kanal? YouTube'a Şehirden köye. göç. Ya benim telefonum yok ki öyle. Ustayla beraber izlersiniz. Evet. Şehirden köye göç. Evet. İnternette mi çıkıyor? Evet, Ben oğlana söyleyeyim bir çıkarsın. tamam. Evet. Ha? Tamam. Evet. Dengesiz olmasın dedim yani. Ben de onu Ha, tamam. Ha, evet. Çünkü burada yakında göremezsin. Göremez, evet. Tamam. Bacamızın şapkası takıldı. Takıldı, evet. Rodos. Lodos bacanın, yani firmamız Rodos, bacamızın ismi de yani literatürde öyle geçiyor. Lodos bacası. Yani esinti de etkilenmesin, geri basma yapmasın. Evet. Yakıştı ama güzel oldu. Evet. Sıvandıktan sonra şimdi daha güzel olur. Sonra da yazın Hı hı. bunu bir boyadınız mı? Farklı bir Onu diyecektim. Aslında boya değil de bu kırmızı tuğla kaplamalar var ya. he, Anlatabiliyor muyum? Ne ateş güzel olur. tuğlasıyla, dekor tuğlasıyla diyorsunuz. İnce ince Onunla aynı. da olabilir veya çok ters bir renk de, kontrast bir renk de yapabilirsiniz. Mesela Evet. tamamen siyaha yakın bir renkle boyayıp Farklı bir görüntü farklı olur. bir görüntü olabilir veya
pencere kenarlarındaki sövelerin renginden yapılabilir. Evet. Şimdi biraz malzeme kalacak değil mi usta? Evet. Ben de şimdi önümüzdeki günlerde tuğlalardan şu boruları şuraya kadar küçük bir duvar öreyim ben de. Evet. Duvara Kapatayım o boruları. evet harç yapacaksın. Harca kireç atacaksın. Ben genelde Evet. kireç atmıyorum. Atmak mı gerekiyor? Atmak gerekiyor. Atmak. Öyle mi? Kesinlikle kireç atacaksın yani. O neye yarıyor? Kireç atmasan olmuyor yani duvara, Tutmuyor. duvar harcına kesinlikle kireç katman gerek. Yani şey mi? Duvarla Tabii tutsun diye duvar mi? sağlam yapar yani. Kireç sağlam yapar. Ne kadar katacağım kireç? Mesela yarım torbaya bir torba kireç katman Yarım gerekir. torba çimentoya Evet. Bir torba çimento, 3 torba kireç kireç alır. katman gerek. Yarım torbaya Yarım bir torba. torba 1,5 katman gerekir. Evet. Evet. Çatlamaması için. Hem suya hem duvara kireç Sizin bu daha sağlıklı olur. öldüğünüz peki araya attığınız harç şey mi? Kıvamlı mı? Koyu mu? Nasıl deniyor? Koyu olur, koyu. Daha böyle koyu olacak değil mi? Tabii. Sağlıklı olur. Koyu yapmak için kumu daha mı çok atacağım? Tabii. Yani böyle şey olacak. Akmayacak. Fazla cıvık olmayacak yani. Koydum mu kalacak orada. Tabii. Koydum mu harç üzerinde kalacak. Evet. Fazla şey yapmıyorsun. Evet, belki videomuzu ilk defa izleyenler vardır. Bütün bu baca ne için yapılıyor diye soruyor olabilirsiniz. Bakın bu bacayı ne için yapıyoruz size hemen gösteriyorum. Böyle bir taş odamız var. Bu evimizin alt katında bulunan bir taş oda. 20 metrekare gibi bir şeyi var. Ölçüsü var. Burayı biz tadilat yaptırdık. Ki çoğunda da bu taşların benim el izim var yani. Ben de uğraştım. Bakın böyle burayı dayayıp döşeyeceğiz. Buraya Şener abilerden yani Rodos Isı soba firmasından böyle bir kalorifere bağlanan soba aldık. Şömine soba. Bunun bizim kalorifer tesisatımıza bağladık. Şimdi bunun için dışarı baca örülümü yapılıyor. Bu yapılmadığı takdirde hem Şener abinin de dediği gibi zift gibi böyle bir madde akıyor. Hem de içeride çok ağır bir is kokusu, zift kokusu oluyor. O anlamda baca ördürüyoruz. Bu bacayı da bakalım çalışmasını sizlerle paylaşacağız. Geçen cihaz kurulduğu zaman ateşledik bunu. Çok güzel yandı. Hiçbir problem yok. Bakın buradan açıyorsunuz. Buradan ateşini izliyorsunuz. Camlı burası. Cam var burada. Aynı zamanda üstte fırını var. Bunun fırınsız modeli de var. Biz fırınlı modelini tercih ettik. Hem bu ortamı ısıtacak hem de yukarıda burayı ısıtırken kalorifer peteklerimizi de ısıtacak. Bizi izleyenlerden, sizlerden gelen yorumlarda şu boruların biraz çirkin durduğuna dair yorumlar geldi. Onunla ilgili artık şuraya bir odunluk tarzında bir şey yapıp hani onları gizleyecek oraya bir şeyler yaparız. Ya da o boruları belki boyarım. Nasıl bir boyayla boyamak gerekiyor onu da bilmiyorum. Hani ısıya karşı bir tehlike oluşturmayacak şekilde boyamam lazım. Dekor kısmını önümüzdeki günlerde yapacağız. Onu da sizlerle paylaşacağız. Önce şu sobayı bir çalıştıralım. Şu ortamı bir temizleyelim. Dekor kısmına geçeceğiz inşallah. Bu arada Rodos Isı'nın iletişim bilgilerini de videonun altında açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Şener abi diyerek arayarak soba ile ilgili, bacalarla ilgili, bu ısınma yöntemleriyle ilgili bilgi alabilirsiniz, fiyat alabilirsiniz. Evet, Ramazan Usta sıvaymaya başladı değil mi? Sıva işlemi yapılıyor. Bugün bitirmeye niyetli gibi. Sanki öyle gibi duruyor. En kötü ihtimal arabaların farlarıyla veya aydınlatmayla Neyse alsacağız. Böyle iyi midir Ramazan Usta? güzel güzel.
Evet süper. Neyi alacağım abi? Matkabı Oradan geçer mi? Oradan geçmez herhalde. Taktın mı? Tamam. Evet, bacağımız de yakından bakalım. Müdür. Bir tane sulu bir kova versene bana. Biraz sulu bir kova harç. Sulu mu? Biraz sulu olsun, sulu. Az bir şey su kat içine ver. Ben bunu karıştırırım burada. Bu şimdi kaba sova değil mi usta? Ha, bu kaba. Bir de bunun üstüne ince mi atacaksın? Tamam haydi görüşürüz tamam. Valla şu anda canlı yayın Çok yapıyoruz. fazla yok da gazete basına ayırmadım. Yarın izleyecek abi. Yarın izleyeceksiniz yarın. Nereden abi? YouTube'da şehirden köye göç. YouTube yok mu YouTube? YouTube'da şehirden köye göç. Tamam anladın şimdi. He tamam. He, sen uğraş. Bizden de selam söyle. Hadi selam. Abinin de selamı var. Evet, şimdi sobamızı yakacağız. Tabii bacamızı tuğlasını ördük fakat sıvanıyor henüz. Şimdi sobamızı yakalım. Test mi edeceğiz? Test edeceğiz ki sıvanmadığı halde bak şimdi yanma nasıl fark edilecek. Peki sıvanmadan kalsa bir... Ya tuğlayı çabuk çürütür He. ve dışarıdan ister istemez etkilenir. Tuğla aralarında her ne kadar harç konuyorsa oralardan hava alır. Hava aldığı yerlerden doyuma ulaşır. Yanmak çok randımanlı Yani olmaz. bu sadece hani sıva sadece estetik açıdan değil yani. Değil. Bacayı korumamız için, tuğlayı korumamız için. İşlevini etkiliyor yani. Evet. Tamam. Çünkü ona çift sıva yapılıyor. Önce bir kaba sıva yapılıyor. Yaklaşık 1 santim, 1,5 santim gibi. Arkasından üstüne de daha böyle düzgün dursun diye ince sıva yapılıyor. Evet. Ondan sonra bina nasıl korunaklı olmuş oluyor? O da o şekilde. Aynen. Bina yaşadığı sürece o da yaşamış olacak. Şimdi pelet sobamızın vanasını kapattık. İçerideki ediyoruz. sobamızın vanasını açacağız. Eğer kömür kullanacaksak. Kömür atacak olsak ilk kömüre koyacağız. Bak En şimdi alta. bunun hemen iki seferde kararmasının sebebi de bacamızın olmamasından dolayı. İyi çekmediği için. Tabii. İyi çekmemesinden kaynaklar. Kalınları aşağı mı koyuyorsun? Evet. Önce kalınları varsa önce kömürü. Ben hep ters mantık düşünmüşüm Evet. ya. Hep kalınları aşağı. Genelde hep öyledir. O yüzden Üstte, zaten evet. çok tüter sobalar. Bak 2-3 yakmada görüyor musun? Nasıl bak içi ziftlenmiş, baca olmamasından kaynaklı. Bak parıl parıl parlıyor bak. Evet. Aslında matlaşması gerekiyor. Gri veya mat şu renk gibi olması gerekiyor. Döküm rengi olması gerekiyor. İçindeki görseller, görünen yüzü. Ama çekmediğinden dolayı böyle terleme yapıyor. Bu koku da ondan kaynaklı zaten.
Bu şimdi normal yandıkça onları atacak değil Tabii mi? atacak onlar. Sen bayağı doldurdun abi. Ben senden bunu görmeden doldursam ben de o abi gibi az doldururdum bunu. Çünkü bu çok kaliteli bir odun değil. Parçalı odun. Zaten çam tutuşturmalık bir malzeme. Çamı çok netli, bereketli bir malzeme değil çam. Evet. Çabuk geçer ama kolay tutuşur. Kütüğün bir tanesi çam. Büyük olan. Meşe mi iyi olur? Meşe tabii. Meşe ve zeytin iyi. Evet. Meşe ve zeytin iyi. Evet, normalde bunu çırayla tutuşturmak lazım değil mi? Evet. Ama bizim Çırayla şu an elimizde olur. yok. Çırayla olur, jelle olur. Sıvı jeller var. Bir de şöyle püs diye kamp şeyleri var ya. Onlarla da olur ama onlar tabii lokal bir her zaman olacak şeyler değildir. Onu yani bulursunuz bulmazsınız. Fakat Aynen. şey de olur, sizin bölgenizde koza çok. Kozalarımız Tabii, var. Evet. tabii koza çok iyi bir tutuşturucu. Yani kuru kozalar olduğu zaman çok iyi o da. Evet. Normal bir mangal yakar gibi. Efendime söyleyeyim. Soba yakar gibi. Şu an çekiyor Ya bu şey galiba. tabii. Bak, dışarıya şey çıkmıyor, görüyor musun? Evet. Bak, dışarıya duman çıkmıyor. Halbuki ilk yaktığımızda çıkabilir de ama baca faaliyete geçti. Baca yarım da geçmiş olmasına rağmen sıvası yapılmadı. Ama Mesela o sıvı olayı bile bence önemli. İnsanlar Kesinlikle. maliyetten kaçmak için belki sıvı tuğla olmadan olmaz. öreyim. En fazla 3-4 sene sonra tamamen tuğla dökülmeye başlar. Çünkü ısıyı fark edecek yine o. Evet. Bu sefer ısıyı fark ettiği için böyle pul pul dökülüyor tuğla. Zaten çıplak baca dikkat edersin. Bundan sonra ben söyledim diye veya siz de belki dikkatinizi çekmiştir. Çıplak olan, sadece tuğla olan bacalara bakın, simsiyah zift dışarı kusmuştur. Dışarıdaki ısıyı fark ettiğinden dolayı terleme devam ediyor. Evet. Abi şimdi şu borulara biraz hani burada çirkin diyenler olmuş da ben şimdi buraya bir odunluk koyacağım. Hı hı. Hani koymasam bile Boyayabilirsin. bunu hani Boya. herhangi bir boya, ne tür boyayla İstediğin boyam? boyayla boyayabilirsin. Sıcaklıktan Hayır. Oradaki olacak olan sıcaklık zaten 70-80 santigrat derece. Hı hı. Hiçbir şey olmaz. İstediğiniz şeyler Ne yani, yağlı dışarıya boya 70-80 yapıyor mu? vurulmaz zaten. Yağlı boya da vurabilirsin. Efendime söyleyeyim, pastel yumuşak tonlu boyalar da vurabilirsin. Parlak olmayan boyalardan. Hı. Yani metal boyası dahi sürebilirsiniz ona. Tamam, hiçbir şey olmaz. Pilotex sürebilirsiniz. Tamam. En Yani kötü öyle tabii yapıyor. yani Pilotex rengi mesela böyle bir renkten de ebruli bir şekilde sürebilirsiniz. Sıkıntı yok. Tamam. Bu şu an buradaki taş duvarın içinde bembeyaz sırıttığından dolayı çok Öyle evet. dikkat çekiyor. Ama mecbur onu Evet. tesisata bağlamamız Evet. gerekiyor. Evet. Bakın şu an hiç dumanı dışarı Evet. vermiyor. Evet, ateşimiz yandı abi. Şu an çekmese herhalde böyle Evet, değişti zaten. harlanmaz herhalde değil mi? Tabii, çekmezse harlamaz. Şimdi şöyle hafif bir basit bir şey yapayım. Görüyor musun bak, bir tane duman var mı dışarıda bak. Yok, evet. Öyle değil mi? Şu an güzel Ya. ısı var. Eğer bacayı yapmamışız zaten ilk yaktığımızda hatırlıyorsan şu kapağı açamıyorduk. Evet. Zaten Duman- cam da kötü Tabii, olmuş. cam hemen simsiyah olmuş zaten iki yakmada. Neden? Terleme yapıyor diye. Şimdi birkaç yakmadan sonra bak buradan gel daha iyi görünür. Bak burada parlama var. Evet. Yağlanma var. Birkaç yakmadan sonra buradaki bu yağlanmalar düzelecek. Döküm rengi alacak. Böyle yani parlak bir siyah değil de daha çok böyle füme gibi veya tamamen kül rengine doğru dönecek. Evet. Bir de Yanma ne kadar kaliteleşti, sobanın içi o kadar kül rengi, griye doğru döner. kömürde yakarsam daha iyi. Tabii daha iyi olur. Evet. Evet, bakın bacadan dumanımız tütüyor artık. Evet. Evet. Tabii odunumuz kaliteli odun değil. İnce Tabii, odunlar oluşundan dolayı. Odunlar bir Evet. eski odun. Tabii. Çok eski odun. İnce. İçeride yananlar. Gayet güzel. Ya. Bacamız çekiyor. Evet. Evet. Artık Bak, hani
şekilde bunu odun yüklediğin zaman dikkat et. Bunu kapatırken dışarıda kalırsa camı kırmasın. Tamam. Bu genelde o hata yapılıyor. Hani evimizin bacası tütüyor derler ya. Evet. Orada bir köy ev Evet. var. Bacası tütüyor. Artık bizim de bacamız tütüyor. Tutuyor. Allah eksiğini göstermesin. Amin inşallah. Şimdi ola ki elektrik gitti. Bu tabi bizim şeye basıyor ya. Evet. Ben buna Sirkülasyon pompası çalışıyor. o duracak. Evet. Ben buna güç kaynağı alacağım ama onu Şimdi başımıza geldi ne yapalım? şimdi ola ki bir durum oldu. Şimdi yapacağımız bu evde kullanırken siz veya sizi takipçileriniz normalde bunun çalışma prensibi 40 santigrat derecenin üzerinde zaten suyu sirküle ediyor. 50-60-70'e kadar sıkıntı yok. Elektrik gitti. Burada sirkülasyon olmadığından dolayı içerideki su devir daim etmiyor ve çabuk kaynıyor. Evet. Kaynarken zaten bunun arkasındaki zincirli mekanik termostat var. Şimdi şöyle bir denemesini yapalım bakın. Şu yanmayı takip edin buradan. Takip edin. Bakın ben buradaki şimdi zincirli termostatı düşürüyorum. Bakalım yanma azalacak mı? Evet azaldı. Oo bayağı azaldı. Azaldı değil mi? Ne kadar azalırsa azalsın içerideki ateşi alamadığımızdan, çünkü fosil yanıyor bunda. Evet. İçerideki odun ve kömürü alamadığımızdan dolayı ister istemez içeride bir derece yükselmesi olacak sirkülasyon olmadığından dolayı. Güç kaynağınız da yok. Yapılacak iki tane şey var. Dışarıda veya içeride bir dolum vanası var. Bu dolum vanasını hafiften açıp içerideki ısınan suyu derecesini düşürmek için su takviye ediyoruz. Bir de önlem olarak buradaki fosil yakıtı alamadığımızdan dolayı toprak olur, kül olur bir poşetin içinde getirip eğer burada yanan ateşi üzerine atarsak oradaki en azından sanki mangalın üstünü kapatmış gibi oluyoruz. Yani ateş söndürüyor. Ateşi söndürmüş oluyoruz. Poşetin içinde Tabii. kum ve toprağı. Evet, poşet içinde kum olur, toprak olur. Poşetiyle beraber içine bırakacağız. Kül olur. Hı. Kül olur. Yani bu külleri poşetle birlikte veya poşetin içinde boşaltarak panik yapmamak için poşetle birlikte de atabilirsiniz. Orada zaten ateş üstünde patlayacak. Dolayısıyla perdeleyecek o ateşin üstünü ve sizin kafanızdaki olan eyvah bu patlayacak. Açık yenileşme patlamaz. Evet. Açık yenileşme içindeki suyu tamamen dışarı tahliye eder. En kötü ihtimal önlem almazsanız arkasındaki plastik PPRC ile metal diye tabir ettiğimiz fittings'in ek yerinden demir aksamı, fittings aksamı çok sıcağından dolayı plastiği çok sıcak ve plastik gevreyecek. Oradan birbirinden ayrılıp su fışkıracak. Suyu boşaltmış olur. Evet. Yani size yapabileceği en büyük kötü, sadece bizim ürünümüz için söylemiyorum. Katı yakıtlarda içinde yanmayı tamamen durduramadığından dolayı en kötü ihtimal, bunun olma ihtimali de bugüne kadar ne kadar geldi? İşte aşağı yukarı 15 yıldan fazladır profesyonel olarak dağıtımını ve uygulamasını yapıyoruz. 3 tane 5 taneye geldi ya geldi. Evet. Evet. Onun için de hani boruda zarar görmesin diye en kötü toprak, kül atabilirsiniz ama hiç bunlara ihtimal vermemek için güç kaynağı almak gerekiyor. Kesintisiz bir UPS, bir güç kaynağı kesin çözüm. Peki elektrik o anda gitti mi UPS onu algılayıp hemen Tabii devreye giriyor? zaten. Devreye giriyor. Elektrik geldikten sonra da kendisi şarja dönüyor ve elektrik üzerinden devam ediyor. O cihaz da sizde var. Var. Onu da yapıyorsunuz. Zaten uzun yıllardır zaten eksiklerini tamamlattırarak, yani kendi bünyemizde almış olduğumuz kararlar eksiklerini tamamlayarak ürettirdiğimiz cihazımız var. İki tip var onlarda. Bir tanesi sabit akülü. Evet. Arkasına veya ilaveten akü takviye edemiyoruz. Diğeri de hem kendi içinde iki tane 9 amper akü var. Artık arkasına araç aküsü, sulu akü diye tabir ettiğimiz istediğimiz kadar sulu akü takviyesi yapabiliyoruz. Onu tabii saatlerce kullanabiliyoruz. Tabii her saatte, bir saatte yaklaşık 9-10 amper enerji tüketmiş oluyor aküden. Bu da 60 amper bir akü takılırsa arkasına yaklaşık 6 saat kesintisiz gücünüz var. İnşallah bakalım onu da sizden temin ederiz abi. Onu da İnşallah gösterme fırsatı buluruz. Tamam. Evet, bacamızın son artık kısımları yapılıyor değil mi usta? Evet. Azmettin, bugün bitiriyorsun. Evet. Bakın üst tarafı çok güzel oldu. Şimdi bu tarafı da yapacak. Bacamız da tütüyor. Bacamız da artık tütüyor. Evet. Uyku modunda. Sobamız uyku moduna geçti. Tabii ince. şu güzelim bacanın yanında şu balkondan çıkan teneke biraz kötü gözüküyor ama
Neyse ona da ileride bir çözüm bulacağız. Onu ya, İlerleyen sürede bizim onu balkondan çıkan baca var ya. He. himaye olan. Evet. Onu yazın sökeceğim ya. Evet onu yazı sökersiniz. Eğer illa kullanmak istiyorsanız ona gerekirse 1-1,5 metrelik bir tane izolasyonlu baca yaparız. İlla kullanmak istiyorsanız onunla kullanırsınız. Ya ben oraya kalıcı bir şey yapmamamın sebebi bu ahırla ilgili projem var ya. He doğru. Tamam. Ya bir de o ahırla ilgili projemi yaparsam bunun üst tarafını teras gibi kullanmak Tamam. istiyorum. O kapıyı yani aktif kullanacağım ileride ben. Tamam. Soğuk olmasından dolayı sıvamız donmadı. Yani Donmadı. çekmedi. Dolayısıyla da buradaki alandaki ısıyı yükseltiyoruz. Ferdah yapabilmek için. Yani düzlemek, pütürlemek için değil aynen. mi? Aynen. Yani buradaki son ince sıvayı düzeltmek için biraz çeksin diye hem biraz ateş yaktık. Evet. Ateş çıkımında. Bakın herkes gecenin bir saati oldu, işler bitsin diye uğraşıyorlar. Bu ne abi? Ateşin direkt vurması lazım. Burada hiç dert etme. Onu üstü vermez. Ha o daha yeni. Ha. Evet, en nihayetinde artık soba işimiz bitti. Bacamız örüldü, sobamız takıldı. Çok güzel bakın. Çok güzel de yanıyor, çalışıyor. Şimdi ustalar da yoruldular. Geç saate kadar bu işi bitirmek için kaldılar burada. Artık vedalaşacağız onlarla. Bir teşekkür etmek istiyorum. Güle güle kullanın. Valla çok teşekkür Kaan Bey, ederiz. Elinize hayırlı kolunuza olsun. sağlık. İşte bacamızı yaptıktan sonraki sobamızın yanma şeklini gördünüz. Evet. Kayda değer bir odun değildi sanırım. Tam saat 4.30'da yükleme yaptık. Senle ilk yakarken. İlk yakarken 4.30'da yaktık. Keşke Kitaptan- gösterseydik. Şu Evet. büyük odunu şimdi attık Şimdi ve attık, içinde evet. hala Hala odun vardı yani. İçindeki odun en az daha bir saat belki 1,5 saat daha giderdi. Evet. Şu an peteklerimiz bizim 50-55 santigrat derecede eski yakıt sisteminde onu kullandığı için Evet. o dereceleri baz aldık. Hı hı. Zaten o ısıyı bulduktan sonra yaklaşık bir 1,5-2 saattir de az tasarruflu bir yanmayla yanmamız devam ediyordu. Evet. Şimdi çekim yapılacağından dolayı birazcık arkasındaki Isıyı istediğimiz arttırdık. dereceyi yükselttik. Evet. O yüzden tekrar oksijen girmeye başladı. Yanma yükseldi. Hı hı. Hayırlı uğurlu olsun. Valla çok Güle güle teşekkür kullanın. ederiz. Elinize, kolunuza, ayağınıza sağlık. Sürfilisan eylediysek affola. Yok ne demek abi. Güle güle Vallahi kullanın. her şey çok iyi ilerledi. Çok güzel oldu. Geç saate kadar siz yoruldunuz. Hakkınızı helal edin. Estağfurullah. Helal hoş olsun varsa. Güle güle kullanın. Evet. Bol bol ısının. Evet. İnşallah usta. Artık Eline sağlık Ramazan Usta. ısındıkça hepsi hatırlarız. Elinize sağlık. Canı sağ olun. Görüşürüz. İyi akşamlar. Hayırlı akşamlar Eğer dileriz. şeyi de söyleyeyim. Açıklamalar kısmına yazıyorum. Rodos Isı, İzmir firması ama birçok yerde il olarak bayilikleri var. Evet. Ben Şener abinin numarasını oraya ekleyeceğim. İsteyenler arayabilir. Fiyat alabilir. Şimdi fiyatı nedir diye soruyorsunuz. 15-25 bin lira arasında birçok modelleri var. Onu Şener abi size telefonda Hangisi paylaşır. uygunsa, evet. Bütün bilgileri. İyi akşamlar, kalın sağlıcakla. Evet, görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Artık bir sonraki videoda görüşürüz.